Untuk sampai saat ini dan kedepannya, apa sih inovasi yang akan sedang dan sementara dilakukan oleh prodi kita ini? Oh ya. Nah, kami sadar bahwa inovasi itu adalah kata kunci dalam eksis di dunia perguruan tinggi. Kalau tidak inovatif ya nanti tenggelam. Nah, beberapa upaya-upaya inovasi yang kami lakukan, pertama dalam aspek jejaring, ya jejaring kerjasama. Kami selalu menguatkan jejaring kerjasama dalam negeri. Ya, kami membentuk asosiasi khusus perguruan tinggi Muhammadiyah yang memiliki kajian ilmu administrasi negara atau administrasi publik. Nah, di situ kami melakukan diskusi secara update. Kemudian untuk skala nasional kita punya namanya Indonesian Association for Public Administration (IAPA). Kemudian untuk skala internasional ada juga yang disebut sebagai Asian Association for Public Administration, juga ada yang disebut sebagai ASEAN Group of Public Administration. Ini semuanya lembaga-lembaga internasional yang selalu kami dorong untuk lebih berinteraksi ke dunia internasional itu. Jadi kami punya inovasi untuk selalu eksis, insya Allah juga pada dunia internasional secara perlahan dan pasti itu. Dan juga saat ini kami punya link sebagai bagian dari inovasi pengayaan prodi ke depan dengan Asosiasi American Society for Public Administration. Jadi di Amerika itu sebagai pusat atau pertama kali kajian ini dikembangkan, ya kami punya interaksi langsung dengan pihak di sana, sehingga dalam pengayaan keilmuan ke depan, inovasi-inovasi apalagi yang kami lakukan itu akan selalu kita update. Ya, jadi pendekatan jejaring itu kita akan selalu melakukan itu adalah langkah-langkah inovatif yang kami kedepankan. Kemudian apalagi inovasi selanjutnya ya tentu kurikulum. Jadi kami tidak kaku. Selalu ada revisi. Selalu kita lakukan revisi. Jadi kami tidak kaku. Jadi per 4 tahun kita melakukan revisi. Jadi ketika adik-adik kuliah, jadi tidak usah khawatir dengan apa yang dirasakan. Jadi kami akan selalu merespon apa yang menjadi kebutuhan dunia kerja dan kebutuhan adik-adik mahasiswa. Nah, kurikulum ini akan selalu kami perbaiki seperti apa kebutuhan-kebutuhan. Jadi kita tidak kaku dengan itu. Ya, terutama kita kaitkan dengan kebutuhan pemerintah saat ini. Nah, inovasi selanjutnya adalah tentu proses-proses pembelajaran. Ya, dengan melakukan video conference, dengan memanfaatkan fasilitas yang tersedia, kemudian dengan adanya laboratorium komputer yang fasilitasnya luar biasa itu, tentu adik-adik akan selalu kita dorong untuk memanfaatkan fasilitas-fasilitas itu. Dan yang paling penting ya doakan kami untuk selalu mengawal program studi ini. Kalau misalnya pemerintah memiliki aturan bahwa akreditasi tertinggi disebut A, maka kami berupaya dan akan selalu eksis pada akreditasi A itu. Kalau misalnya di kemudian hari atau saat ini pemerintah juga melakukan revisi sistem akreditasi yang kita sebut dengan akreditasi unggul sebagai yang tertinggi, nah kami akan selalu berupaya menuju ke sana. Karena kami selalu yakin bahwa dengan usaha kerja keras yang kuat, kerja ikhlas yang matang, dibarengi dengan kerja-kerja cerdas yang lainnya, kerja keras itu tentu kami yakin akan sukses di kemudian hari, sehingga layaklah bahwa ilmu administrasi negara Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Muhammadiyah Makassar itu adalah pilihan terbaik, karena ilmu ini insya Allah sampai kapanpun dibutuhkan. Jadi bukan ilmu yang akan ketinggalan zaman, sampai kapanpun akan dibutuhkan, up to date selalu. Ya, saya kira begitu. Jadi menarik orang tua sekalian dan juga para calon mahasiswa baru yang masih di luar sana, bahwa dengan penjelasan mulai dari awal sebelum menjadi mahasiswa baru, kemudian selama dalam proses perkuliahan hingga selesai nanti semua sudah jelas dan komprehensif. Sekarang sebagai closing statement untuk pernyataan penutup Bu Sekprodi, ada yang ingin disampaikan? Ya, tadi sudah disampaikan banyak oleh Kak Prodi. Saya hanya menutup yang sebenarnya menjadi jargon-jargon kami selama ini, bahwa bergabunglah bersama kami di Prodi Ilmu Administrasi Negara, karena bersama Prodi Ilmu Administrasi Negara itu juga bersama kita keren. Bersama kan keren ya. Milenial sekali. Ada closing statement Pak Kak Prodi? Tentu sebagai generasi milenial, ya Anda atau adik-adik masuk di prodi ini tentu akan semakin mematangkan kemilenialan adik-adik sekalian.
kami melakukan pendekatan yang sangat milenial. Kami hadir dengan gaya-gaya milenial, tentu kami paham kebutuhan adik-adik mahasiswa saat ini untuk menjadi jembatan masa depan di masa akan datang. Tentu jargon kami adalah bersama kami keren. Ya, silakan bergabung bersama kami. Biar ikutan keren juga. Biar ikutan keren dan tidak ketinggalan zaman begitu. Baik, terima kasih Pak Kaprodi sudah menyempatkan waktu. Ibu Sekprodi, terima kasih banyak. Para orang tua, ibu-ibu, bapak, dan sekalian serta calon mahasiswa baru di luar sana, silahkan menyebarkan informasi ini. Semua sangat-sangat komprehensif dalam satu informasi. Kami sudah berikan informasinya dan nanti akan ada informasi lebih lanjut di mana bisa diakses secara tertulis dan bisa diklik linknya. Saya Maharida, terima kasih banyak dan waktu kita sudah bersama dengan teman-teman dari Prodi Ilmu Administrasi Negara, Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Muhammadiyah Makassar. Demikian acara bincang pendidikan kita hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.